Rugach mission sa 1917. Agus bhí an gánaí sa tic seo feadh séim bliana, dí an neistí amach go dún chaoin. Bhí saoil ciún uiginachchastach sa. Man ar mór an daoine ann, tí bre deag in head fada bhí ann ar a vísa. Achas bhí chuid smóca crína. Bhí decha má éiste, agus an duine bógus do a bhéadna leáin, ach me héanaach búncar. Bhíoh saoil breagan an sa, ru hetáraigh, bhíoh strán séirí teachtasteach, ó bhráthach, sógún chaoin, agus andrí sin sa chuid smóca, ar runna bliana, agus chuidir go timppóir aimsin an nolag, agus chuidir aimsin na cásca. An sa hí sa mna bhaile, bhí sam chánaí, agus ní bhéan sa tiglach maithid má bháthir, maithid críana, má bháthid críana. Ní a bheith éon dar a bháinachach me héananig. Tá fósta man sa tá tuigí thuúlaháin, agus chaistíar tá tuig na dála. Tomás, agus Paddy, agus Shanna Feddy. Gach tránána sa gírin na bheith na híonanta fada, hen suascarí seání bhicil. Agus fermór ceola bheith seání, anna híimi gas a ceol. Agus bhí na gcónaí, bhíoh maich mar chamarádaigam de háda ceánín, fer nach raibh mórán mar raibh an pláinte go maithe riamh. So chaimís an tá go léir anna chéile. So tránántí sa gíre, bhíoh seánín na seintar bheidín, agus bhíoh maich agus mis sé géirteach leis, agus na seanna bhaintear thuas chomá. Ach rahingíri bhíoh seanna chruaig sa. Sminnig is cínam gágaí mór a gaithe bheithe séide. Agus an cúrán bán a gháil nuas a bóthran san suas, rahingíri. Is gágaí amach. Nag bhfuil chaim gágaí dúig, mar sin ó bheginis. Bheoch na dó sé dúntar feag seachtain, ní head fada oscailt an éair, mar bhíon aimsir ó chruaig. Agus bhíoh mórán ceog leis an sa. Bhíoh sé anna ghoracha, chuid is módas gáhananta sa gíre. Saoch fé mar dúirt stócha, saoch cruaig, ciún uiginach a bheith, ach bhí seanna, dean raibh seanna chruaig, anna chruaig sa gíre, anna daoine, ab an cnocan san suas. Tá seanna anna gheacair, rééis suas a gine chnic. Bhíoh daoine me anna éist an san dá suas a tíag ar bhin agus mar sin do, agus a buin fáin, agus rahíine chóireach.